Иккӗмӗш ҫул Раҫҫейре «Шанчӑклӑ пул, сывлӑхлӑ пул» акци иртет. Ҫакӑ ҫанталӑк улшӑннӑ вӑхӑтра аптӑракансемшӗн питӗ меллӗ. Вӗсем акци вӑхӑтӗнче юн пусӑмне виҫмелли хатӗре тӳлевсӗрех тӗрӗслеттерме пултараҫҫӗ. Вӑл мӗн тума кирлине Алина Сусметова тӗплӗнрех каласа парать. Пӗлтӗр ку акцие 400 майлӑ тонометр илсе килнӗ. Яваплисем палӑртнӑ тӑрӑх, тӗпчев витӗр тухнӑ юн пусӑмне виҫекен кашни 10-мӗш хатӗр тӗрӗс марри курӑннӑ. Кӑҫал та вӗсен хисепӗ нумай пуласси халех паллӑ. 2 сехетре ҫеҫ 140 ытла аппарата пӑхма ӗлкӗрнӗ те. Александр Прохоров 5-6 ҫул ӗнтӗ пӗр тонометрпа усӑ курать. Юлашки тапхӑрта унӑн хатӗрӗ ҫинче е саспалли тухса ларать иккен. Ҫакӑ мӗне ӑнлантарнине пӗлме ҫитнӗ вӑл. Функцисем нумайланса кайнӑ. Ҫавӑнпа ҫак саспалли тухни пирки ӑнлантарса пачӗҫ ӑна маҫтӑрсем. Паян эп радиопа ирхине илтрӗм. Кунта тонометр бесплатно проверять тӑваҫ тесе. Питӗ удобно, лайӑх тӗрӗслесе пачӗҫ. Зинаида Пагеева та тӗрӗслев хыҫҫӑн хавхалансах тухрӗ. Вӑл 20 ҫул ытла пӗр аппаратпа усӑ курать. Кӑҫал пӗрремӗш хут тӗрӗслеттерсе пӑхма тӗллев лартнӑ. Эпӗ кунта килнӗ паян акципе тӗрӗслеттерме. Тонометр лайӑх ӗҫлеттерӗҫ. Ку тонометра илни 25 ҫул почти. Юн пусӑмне тӗрӗслекен аппарат юрӑхсӑра тухнин сӑлтавӗ тӗрлӗрен. Алӑ вӗҫҫӗн ӗҫлекеннисен ытларах чухне маншечӗсем сывлӑш кӑларма пултараҫҫӗ. Электронлисем суя кӑтартупа палӑраҫҫӗ. Ман тонометрӑн маншет ӗҫлемест. Ҫавӑнпа та ҫӗннине илесшӗн. А тонометрсӑр эпир пурӑнаймастпӑр. Черет хӑвӑрт шӑвать пулин те самай кӗтсе ларма тивет. Пӗр ҫын хӑйӗнне, кӳршисенне илсе килни те пулать. Нумайӑшне кӗтме чӑтӑмлӑх ҫитмест. Вӗсен ыйтӑвне те шута илнӗ кунта. Тонометр тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн эпир ятарлӑ наклейка лартатпӑр. Вӑл тӗрӗс ӗҫленине кӑтартать. Ҫынсем кӗтсе тӑраймасан вӗсем сдавать тӑваҫҫӗ тонометрсене. Тӳлевсӗр тепӗр кунне илме пултараҫҫӗ вӗсене. Ҫак акци вӑхӑтӗнче метрологсем вӑл е ку кӑлтӑка мӗнле пӗтермелли пирки те ӑнлантараҫҫӗ. Тонометра ытти кун та тӗрӗслеттерме пулать паллах. Анчах акци вӑхӑтӗнче ҫеҫ тӳлевсӗр. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Наталья Мальчикова, Валерий Лизюков.